In San Narciso, Quezon, we don't say nagkokopra. Instead, we say nagalokad. Tara ba, tulungan akong paglukad. Upahan na lang kita. Oo, nagalokad. Nagalokad dito yun. Sa Narciso, Quezon, we don't say bulok o bulok na niyog. Instead, we say bognoy. Oo, bognoy dito yun. Sa Narciso, Quezon, we don't say buko. Instead, we say mura. Oo, mura dito yun. Hindi yung mura. In San Narciso, Quezon, we don't say ikuha mo nga ako ng kasagarang niyog doon. Instead, we say alangan. Oo, alangan dito yun. Kuha ba ng alangan? Kitigabo ko salad mamaya. Alangan. In San Narciso, Quezon, we don't say kawit o kawitin. Instead, we say harabas. Oo, harabas dito yun. Wag ka magkinabang-buang. Harabasin ko ang leeg mo dyan. Tingnan mo. In San Narciso, Quezon, we don't say akyat. Instead, we say adjo. Adjo na daw din. Ay, at anong baba man? Asang buti na lang natin pag ikaw ay nahulog. Adjo. Oo, adjo dito yun. In San Narciso, Quezon, we don't say tanggalin mo na nga yun yung doon sa bao. Instead, we say tikal. Magtikal na daw. Ay, inalaang. Magtikal dito yun. Tikal. In San Narciso, Quezon, we don't say magsilab. Instead, we say tapong. Oo, tapong dito yun. Pag tapong at nang mawala ang lamok. Oo, tapong. In San Narciso, Quezon, we don't say nabati o nagalaw. Instead, we say naanayo. Oo, naanayo dito yun. Ay, naku. Tapang. Naanayo kang bata ka. Saan ka baga nagasinuot? Tapang.